Le 15 mai 2011, le plus important mouvement social depuis la chute du franquisme naît en Espagne, les Indignés. Un nom tiré d'un petit livre qui fera date, Indignez-vous, de Stéphane Hessel. Un appel est lancé dans 58 villes espagnoles via les réseaux sociaux pour protester contre la réponse de la classe politique à la crise. La plateforme Democracia Realia appelle à manifester à quelques jours des élections municipales et régionales. Les Indignés vont prendre par surprise le gouvernement espagnol. Des milliers de personnes se rassemblent à Madrid, place de la Puerta del Sol, devenue l'emblème du mouvement du 15e, mais aussi dans toutes les grandes villes d'Espagne. Les marches rassemblent jusqu'à plusieurs dizaines de milliers de personnes. Un mouvement spontané qui se veut pacifique, sans lien avec des partis politiques. Il rêve de démocratie participative, de fin de privilèges, de nouvelles sociétés. Il appelle à la désobéissance civile. Le 12 juin 2011, les Indignés quittent la Puerta del Sol. Leur campement est démantelé. Mais le mouvement continue avec l'organisation de centaines d'assemblées de quartiers. Il va se développer alors à l'étranger, en France, aux États-Unis, avec Occupy Wall Street, en Allemagne. Le 19 juin, un appel est lancé pour une journée de mobilisation internationale. Aujourd'hui, le mouvement a des soutiens et des organisations affiliées dans 70 pays. Un film raconte leur histoire. Derrière le mouvement, en Espagne, il y a des jeunes au chômage qui n'ont pourtant jamais été autant diplômés. La moitié d'entre eux ne trouvent pas d'emploi. Avec la terrible crise du logement, après l'éclatement de la bulle immobilière en 2008, les Indignés se trouvent une cause à défendre. Les gens qui ne peuvent plus payer leurs prêts immobiliers voient leur habitation saisie et ils doivent continuer à payer leur crédit. Les Indignés vont se battre pour eux. En un an, ils ont réussi à empêcher des dizaines d'expulsions. Si le mouvement des Indignés connaît un certain essoufflement, ce combat restera sans doute leur plus grande fierté.